Jala ulusun na patandaan pangaramotyo mo dinami, pasupas mapurasot ulusun do tikeron. Anay pakyo nami mamasumaso na sila. Mati Kristus Tuhan namin. Amen. Tabuk para orang pada nasujare Mose bulan nasura ubam ulo suri-suri rili di tunga-tunga pada muna na dua ng mga sayuri sotombe muba sotombe Mose siya roha muna na dua ay matayan tuhani kamata di bata saratangan siyang birang nung abot panungan sa muna tung nasujare be sirang. Daluma buras perwisata ng pinasupasong patandahona asilo tulong nirewan ni matay batali hamu. Sesat mo to hamu si gabi-gabi dot si rasora. Sibersan ko rin madakanak dot to di Purbadia. Pero mapuki bahal-bahal pasalungan sa ipertuloy mo na nagdawa tupan puta mula jadi na bolong. Horas. Badia na sinagogo jalan na manokton. Mula do tujuan ni hanguluan marulak-ulak do disuruh aga panuriran na paulakon bangsong tuho. Jala po lalo anak mo na sasalihi. Disuruh lao panumon sandok jorma asa magdami jala marsaw tuho. Di baga-bagang ibanado paso-paso na gokdohot pandungan neyon di hajol mau. Ragang dalan di paturuho asa maratuan hami di hajot maon dohot hadumaon. Di padiri hudo pardongan serapeon na patudohon asi. Dohot polong dohot habasaono asa marhiti patar sakap mo di hadaleon hajot maon. Puji-pujian jala marunati mapasat kami toho ala asi dohot polong mi. Di ba ini pasu-pasu maripe ng baroon saya margogo manasida mangulang sakap nasida o Bartolomo de Roja. Bay manasida gabe ripe tumiro sa daonmu asalang patar hulong ni Kristus tuhuriana di padongan sa rapeo nasida. Paso-paso manasida asa marbarbuin hulong ni Rohana gabe jala mamura. Lehong dinasida habisukun habingeton gogo dot gergir ni Roha asa tulak mangulo ilas ni Roha dohot di parsorion ni muluna sa tiur madalan bolusuna tiyo ay dapotonuna jala saut martua di tanoon sogot di surgo hasunangani pasaut malungo ni Roha di puji-pujian songba do pilit namin on. Wadi Kristus Tuhan namin. Amin. Oke, tepuk tangan. Kamu kami berdoa Tuhanmu. Seuna matuturo akan senami alai dari mahapur siang Yunia atau pergugoi mahami asa mamulu di bagasan serang itu obat tunahina orang mohon. Ay huro parin namin ngayon roh di sadere ni Dailena. Amen.
Ortibion, Martua Mahita ni Ram Toharuan ni Biro I. Kita hari Tuhan tatap makadongan nami on na pinukan na sida di jolong do di jolong nilang gatami sa iyo lahon jara lupi na sida mai mardongan na go ni paso-paso atong kapibul masa na po ni mo ibagasan padungan sa lakan na sida on main piruhon di hami at tawag puji-pujian ni o Muay tutong rodi sa dereng ni dereng na. Amen. Tuhani man tuhani hamo. Batasin na tubo ima masumaso muna. Amen. Anak tututi por paniga. Amen. Amen.
Rapi ka mandok tuluhan ni Horas. Horas. Nako mahita martongan ni Jabuta. Firma to dini anak ko. Kasi dili na matalibata. Dusro hamu. Saya simaran Tuhan saya berburma satu nomor. Sumuni man ang format ko. Burjuma hoy na. Tu Karena mo pinopar no puta pura da hudula sana ko kita martongan ni Jabuta. mau pasok di bolo din ang Aman ni Patri. Sasa ni solo masa Nako kita ma. nung nga ubay school mato Asal sampai na roti. saya lahat na dalawa pa rin Loren Stefani Nako kita sudah bu. Apa laborasi? Sekolah di Sulu. Kapal roti nako taruh ke rumah kita. Dari bigani may nonna. Tuduh hari. Birma to yang ikor saya. Burman. Sudah ada kotak pasang palang naloma ini. Kali mau buri rasa olmu. Nagai mo buru di raja. Di baga syukurnya ama dot anak doktor di Purbadia. Amin. Ale amang di batanami na subbasa ditikyon dinong takas dunga di pasato pasupasum tulungan nami di son dunga saripe na baruon siya tunga-tunga ni Huriam saunari di tunga ni alamanon nunga marpungu sudi di namar holong iroha di bonan niya suhuton dot namar hula buruk dot sudi akan namar holong iroha na tunasida mangidu mangelek mahami tuhu aliamang asa tongjong ima sudi ulaw mulai di dalam muka satu na mangujungi non di ulaw adat nanang ulaw ron nasida homa naman roy homa naman jongjongi satu tengahmu masudi akta na perlu dinanang si ulaw nasida ditikyon Oman matangiang dot sobanami tuhu aliamang naburju marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Dinalaw po kaon nami maulaon di baga sa tikyon di partnako ni matanyari asang giyak martinangi marbinegi matong amat tadi bata dia kasakap do tujuan dinong takas majalo pasu-pasu parbogaso pardoma saribeon yana kon nami do paru main nami sebagai zoro ni Tuhan tamarhite na posona asa sudah sakap do tujuan ni rohani nasida pasauto natong amat tadi nomor 2 di bata alana di bata do bonana di bata nang ujungna noek piamang par musik nami alu-alu majo tu amat nomor 2 di bata mau lihat ma dia mana nami par musik nunga dia alu-alu ko tu amat nomor 2 di bata anggiat matong martinangi marbinegi amat tadi bata di pasauton akasakap ni rohani bona asuton tarlumobi di anak nami doh parumain nami alu-alu mamusia tu amat raja na lihat dalulu raja ni nama buit play